Wel, da ni wedi symud lawr yn adran y gwartheg fan at yr Heffrod Holstein. Ac mae'r gystadleuaeth yma yn ystadleuaeth gref fel sy'n chi'n disgwyl o'r bryd yma. David Booth i fe yma. Carwyn James o Drawscoed gen i fan hyn, wrth eglo fe. Di aros mlaen. Ac mae'r beirniad yma o Lancaster yn dydi? Odi, David Booth y Pfizer diwy lan argyrion Lancaster. Beirniad profiadol iawn, wedi arddangos llawer yn lleol ac yn genedlaethol ac hefyd yn beirniad cenedlaethol. Ar ti, wel mae da fe ddosbarth werthweil o Heffrod o'i flaen y bore yma. Os, ti'n bod, wel, i fi hon yw y sio nawr i ni gyda'r gwartheg diagwyn. Mae yna wledd o'i flaen i fan hyn heddi. Rhai wedi ennill i dosbarthiadau yn y blynyddoedd cynt. Ond mi fydd i... Mae'n fe dipyn o jobyn ar ei dwylo i gweld. Ond ti'n bod Carwyn erbyn heddi, mae'r cadeirau'r gwartheg yma wedi Wel, maen nhw wedi gwella'n eithriadol yn un. Wel, ti'n gwybod, dwi'n dal i wedi yma. Mae rhaid i ti gael fiwch o safon mwyn i ti i fynd allan i odro. So ti'n moyn rhywun i... Ti'n moyn godro di yna, neu ti'n moyn mynd allan, cael rhywun i odro drosto ti. Mae rhaid ti gael gwartheg sydd yn cadeirau yn gwarth chweil yn dweud. Maen nhw'n rhoi siw gymaint o lath dyddi yma. Mae'r rhai bod pethau wedi cael ei weld o arno, yn dweud. Ac wrth gwrs mae cadwriaeth y buwchod yma erbyn heddi ar raddfa uchel iawn yn dweud. Mae'n ofalus iawn ohonyn nhw, mae'n buchod sy'n cario lot o lath bob dydd ac maen nhw'n gofal mawr yn dyn nhw. Wel, odyn, ti'n bod, dyw'r rhain falle ddim y fiwch sydd mae'r bachan commersial yn chwilio am yn dweud, ond dyma'r hyn weddi ar gwartheg. Wyt ti'n moyn na ddiwedd y dydd? Ie, ti'n iawn. Hollol iawn. A ti'n bod, erbyn heddi i ddangos y gwartheg, mae gen ti pris staff, os gewch chi staff heddiw, ynddo fe? Ie. Mae'n anodd iawn, sydd hi'n dyn ddim edrych ar ôl o torin. O, na, ti'n gwybod. Ond, ie, mae'n job i'n digon anodd yn dweud, ond erbyn heddi eto, ti'n gwybod, fel wyt ti'n gwybod lawr yn ardal ni, mae dyti robot sy'n dechrau dod i fewn nawr, a wedi a wedi mae rhaid i ti gael yr cadeirau yn spot on, fe maen nhw wedi ar y gwartheg, mae'r teithau yn ei lle iawn yn fe. So wedi dyma'r gwartheg sy'n rhaid i ni gael. Mae'r Heffrod sy'n o'n blaen i bore yma. A maen nhw wedi tyfu nawr y deg. Odi. Mae'n neis fyna nawr, mae'n edrych ar trisiad David a Claire Jones lawr ar gyrion Pont Hafren yn De Cymru. Buwch wen, ond mae cader arbennig arni. Sŵd eich chi'n ei nawr fel bridwyr? Rwy'n cofio bron i'r hen British Friesians oedd efo ni o gen i ddiddordeb mawr yn y brochures a prynu'r semen ag ati ac yn gallu dilyn y llinach yn de Dalton Grove yn wedyn o de Derry. Ond efo pethau Americanau, mynd yn ôl y ffigurau i chi heddi lot, siwr, di fe? Ie, dwi ti ddim yn cael y cyfle fel o ti'n gweud yna nawr blynydde nôl, o ti'n gallu mynd allan gyda'r gwerthwr yr semen i mynd i weld merched teirw. Erbyn heddi, wyt ti'n goffod dilyn fel llinach y gwartheg, wyt ti moyn gweld bod yr teip yn dod trwyddo cenedlaeth ar ôl cenedlaeth ond fe. Ond wyt ti yn dibynnu lot ar beth mae'r ffigurau'n gweithio ti yn y brochures. Hollol, ar enwau, mae enwau fel o'n i'n crybwyll yn hir iawn. Ond mae wedi weld, mae fe ar yr heffer diwetha. Ac yma mae ddosbarth, dwi'n gweld mae'r rhif 12 yma. Dod o gatre lle mae pencampwyr y gorffennol wedi dod. Lawr ar gyrion rhwng sef Benfro a Sir Cyfyrddin. Ie, eto dwi'n credu mae Rosina yw hon eto. O ie, yr hen deilif. Odi, mae llinach yn dod trwyddo unwaith yn rhagwr tol yn fe. Ydy. Dyma deilys wedi wneud y dda iawn i Seimon dros y blynydde. Mae rhaid gweud. A mae'n ddiddorol gyda'r gwerthau clath yma. Mae'r gwragedd a'r gwir mas yn tacluso. Wel, dewch nôl weda ni fwy o fanylion chi. Wel, mae'r Heffrod Holstein wedi cael ei tynnu fewn yn y beirniad. Ac
Yna wyneb cyfarwydd iawn ar y pen fan hyn, Carwyn. Odi. Wilson, Trisiad ifanc. Trisiad dawyr fel Bradnick White Time yn eiddo i Hefin Wilson Tregibi. Ein effe dda fyd. Ac yn ail wedyn trisiad arall gan Tregibi. Mi werthodd e llo allan o hon ys rhyw bythefnos nôl lawr yn Bryste. Ar den mae'r Maries yw'r teulu. Mi werthodd am arian mawr lawr yn fyny yn y Spotlight Sale. A wy'n credu bod ni'n gweld teulu ar yr hyd deuddeg, mae'r un sy'n drydydd. Mae'n hen deulu da. Odi. Mae'r teulu na gyda Simon ys blynyddau maith. Eto, dwi wedi cyfuno fyna un teulu o Gogledd America, yr Eamon Peachy Shauna, sydd wedi dod â mab o Silver. Ac wedi cyfuno yn dda iawn gyda teulu Rosinas. Mae'n hether fydden ni'n gweithio y dyfodol mawr ei blaen ni. Mae gwaith Americanedd a Canedian yn grif iawn nawr yn y gwertheg Holstein yn dydy. Ond maen nhw wedi gweld llawer un o'r blaen. Ond pan ddyswn nhw gyntaf, o'n nhw'n bethau mawr heglog. Maen nhw'n mwy compact gwertheg nawr. Odin, ti'n bod, fel brydwyr, ni wedi dod i gwybod sut mae cyfuno'r teuluodd mewn da'i gilydd. Ac ti'n bod, ar ddiwedd y dydd, yr ffarmwr commercial sydd yn gyda ni'n gwsmer, mae rhaid i ni tra rhoi a ddewch mae fe moyn wedyn, os yw'n moyn gwerthu'r beth yn dy fe. Ie, yn wel. Bod o hetho'r eithriadol gyda Hefin yn fan hyn. A mae'r beiriad fel y ti'n gweud yn fwy profiadol iawn. Odi. Mae fe'n siarad gyda'r cysadleuwyr yn gweithio nhw pam bod e'n rhoi y resymau pam bod un fan y llall. Mae hynny beth dawr y teg yn ddi. O, mae hynny yn rhywbeth mae'r bryd wedi... Mae fe wedi gorffen, mae wedi gwneud i benderfyniad. A mae teulu Tregibi mynd y cyntaf ag ail yn y dosbarth yna. Mae'r teulu yma, wel, maen nhw'n ddiaconiaid y cystadlu yn y sioe. Nid wedi gysioe, wel, unrhyw sioe, maen nhw'n mynd ymhell iawn i cystadlu. O, ni maen nhw, yr ymroddiad sydd gyda nhw... Mae'r noddwr, Gwilym Richards, yn cyflwyno Robreg, cwmni gwerthu dagodro lawr yn De Cymru yma, ac yn Lloegr. O, di, mae fe'n gefnogol iawn o'r dosbarthiadau y sioe yma. Braf o beth, bobl yn meddwl. A lot o gosiau mynd i cael rhain i mynd i'n ti'n gwybod un. Mae wedi mynd yn job i'n proffesiynol iawn, da. Wel, na ni te, na chi ddosbarth o Heffrod hun, neu Heffrod iau, yr Holsteins. A fel gwelwch chi, cystadleuaeth fendigedig yn cael ei hennill cyntaf gael gan un o deuluodd mwyaf profiadol yn y maes yma.